Eyetu, good morning. Akuti the DC, akuti mwana woopsa kwambiri. Anyway, wabwera ndi audio yake mamawa uno kuti tione kuti zikhale bwanji. The DC, mwana woopsa kwambiri, the last man standing, amene sindigwedezeka konse, amene samaopa wina aliyense, amangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamocho mu dziko langa la democracy. Wina afune asafune, ndizanena chonenedwacho, ndizanena choonacho, ndipo sindikupanga mantha konse. Amayi ena anandiyimbira foni nkumandifunsa nkumati, "Kodi inu a DC ndinu mprofeti? Chifukwa over the years zimene mwakhala mukupanga activism, ndakhala ndikukusatirani ma audio anu, ndipo zimene mumanena zimadzapherezera, zimachitika. Mwachisanzo, munalankhulako za ku Reserve Bank of Malawi miyezi yapitayo kuti kuli move yochokera kwa Chakwera, akufuna amuyike m'bale wawo kumeneko, amuchose Reserve Bank governor alipoyo, ndipo mudanena kuti akufuna ayike oil Mwale, koma izizi zachitikadi, taona. Kodi inu a DC ndinu munthu otani? Mudanenanso za kumangidwa kwa anthu akuluakulu a DPP, kuti a DPP asamale, amangidwa. Imeneyi ndi plan ya anthu a boma, boma la Chakwera la MCP, ndi cholinga kuti afowokese chipani cha DPP. Kodi inu akalindo ndinu munthu otani?" Ndidawayankha amayiwo kunena kuti izidi nzoona, Mulungu amatidalisa ndi masomphenya, timaona. Ndipo tikutero, kuomangidwa a DPP wo alipo ambiri pamene akulowa chisale mwa mukhitoso, akonzeke. Komanso ma activist ena ngati Chenamiwa, musamale kumene muliko, chifukwa boma ili lakonzekera kwambiri. Inu bola anzathu mukutengedwa nyengo inoyo ya Januwale, mukakhale musero, akusungireni makobiri. Ife ndiye tinayiwalidwa. Sindikudziwa kuti unyolo wathu uli pati. Mwina nditanena pano pamene ndikunena, mwina nanenso nditengedwa, ndikwere abale galimoto ndinayisiya kale. Uchisiru weniweni umene ukupangika mboma limeneli la MCP, motitu zimene ine ndimanena zimaoneka ngati za ma drama, zimaoneka ngati za misala, koma ndizoona. Olo izi zimene ndikunena kuti a ESCOM, uthenga umene upite kwa Matola komanso kwa chief executive wa ESCOM. Izi tikunena kuti a ESCOM alanda nyumba za anthu amasiye, ana amasiye amene akuvutika kuzera ku makhoti, ndizoona. Inu, kusalima uku kuli bambo ena otchedwa Akanjira, anamwalira, adamanga nyumba zawo zimene a ESCOM anapita ndikukapangapo rent, ndipo amalipira every 6 months pakana bambo aja kumwalira. Atamwalira, a ESCOM anapitirizabe kumalipira ndalama za nyumba zija kwa akazi awo. Sokairo akazi awonso kumwalira. Atangomwalira akazi awo aja, ana kuti apite akalandire ndalama, a ESCOM kuwakaniza. Zoopsa kwambiri, kuwakaniza kunena kuti ayi, ifeyo sitingakupaseni ndalama, malo amene watidagula. Chabwino, tioneseni mapepala, mapepala a sale agreement. ESCOM ilibe. Pakana kumagwirisa ndithu maloya aku ESCOM ko kulimbana ndi ana. Tikunena pano ena walephera sukulu, enawo tikunena panopa akupanga mabizinesi osaziwika, angopanga zachamba kumeneko chifukwa chokuti a ESCOM aalanda nyumba zawo ku Malawi kuzera ku makhoti. Kodi nkutero? Kodi muli inuyo mutamanga nyumba zanu, ena ake ndikukuberani zuwa likuwomba mtengo, mungamve bwanji? Ndizomvetsa chisoni zimene zikuchitika kuno ku Malawi, ndipo tikuli zambiri zimene ife sitikudzidziwa. Anthu akuzunzika, akulandidwa zinthu zawo muno m'Malawi chifukwa cha anthu ena amene akuzitenga kuti ndi amphamvu, chifukwa kuti ati ndi andale. Chenjezo langa mamawa uno ndikupereka kuja kumatchedwa ku MCP ndi chipani chanu chonse ndi akuluakulu anu onse, komanso Chakwera ngati mtsogoleri, kunena kuti ndaona masomphenya kuchokera kwa Mulungu kuti musapange mistake ya daladala ndikupitiriza kumanga akuluakulu aku DPP, akuti m'Malawi muno mukhala unrest ndipo anthu akuwukirani. Ndikutha kuona zinthu zovuta kwambiri kusogoloko, chifukwa mwakonzekera kunena kuti chisankho ichi chikubwerachi muonese anthu ena mikwingwirima, anthu ena aone mavuto, ena alephere kuyima nawo chifukwa cha milandu. Zina ndi izi mukupanga za Akabambe. Kodi Akabambe mwaziwa liti kuti iwowo ndi civil servant? Nthawi ija anali iwowo Secretary to the Treasury asanapite ku Reserve Bank. Atachoka ku Reserve Bank analemba kalata yokuti asiya ntchito. Ndiye mwaziwa liti kuti iwowo Akabambewo ndi civil servant? Ndipo salary yawo mukationese ife Amalawi kuti mmalipira every month, ndi uchisiru weniweni. Kodi malamulo masa akuchita kunena momveka bwino kunena kuti ngati civil servant akupanga ndale mmayenera mumuchose ntchito? Ndiye chabwino, chikukusangalatsani pamenepo ndi chani mutamuona Kabambeyo akugwira ntchito yeti ndi civil servant? Osamuchosa ntchito bwanji? Ati mapulani ofuna kuti anthu ena asadzayime nawo pa zisankho zikubwerazi, kuwapezera milandu ya daladala. Ili ndi chenjezo limene ndikupereka kwa inuyo Achakwera ndi timu yanu amene mukumapanga mapulogalamu opusa. Wina ndi uyu munamutengera ku khoti pa 65 ya mamawa, chiseko chitakupanani, milandu yopanda ntchito, and you are just abusing taxpayers' money, chifukwa mulandu umene uja wa Sulemani ndi wa person, wa munthu ni munthu. Simunayenere kuchita involve apolisi pakana ndikukamugwira munthu. Imeneja ndi defamation. Amene wasumayo akanakamutenga loya wace akamusumire Sulemaniyo, not kutenga nkhani ngati imene ijayo ulendo nayo basi ndi apolisi kukammanga munthu. Ndiye chiseko chakupananitu, and chiseko chakupanani ulendo unotu si cha mtengotu wa malayina, koma ndi chachisulo, ndiye chimapweteka koopsa. Kutereko mwapanikizika, mukusowa kopita, mukusowa zochita. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti izi mukupangazi, pamawa muzandikumbukira ziko litakuwukirani, chifukwa inu ngati mwaona kuti Kabambe ndi civil servant, mukanangomuchosa ntchito. Anditu paja analembanso kalata ya yochita resign. And why are you saying kunena kuti all these years simmaziwa kuti Kabambe ndi civil servant? Mwaziwa pano? Magemu tu amene usangagwire, mwina angatheke ndi anthu okuti sanapite ku sukulu. And mukuyiyambayo kuti muzimanga akuluakulu a DPP imene iyi mwakonzeka kuti mmange Amukhito, pakana mummange Mutharikayi, iyi mukummanga Chisaleyi. Maloto andiuza kale kuti someday muzachita regret kwambiri. Ku MCP ko kuli anthu ena ake amene amazitenga ngati ndi madolo, amene akuzitenga ngati ziko ndi lawo kapena ndi la amawo, amene akumachita ulangizi wopusa kwambiri. Ndikanakupemphani inu Attorney General, mukanamalowererapo pa zinazi ndikumawuza, komanso yo wamkulu wa intelligence Dokani Ngwira, bwezi mwana ukumawuza anthu ako amene apengawa ukuti kukuchitika ndikupenga. Ngati simunamvepo, abale anga, kuti boma lapenga apapa, ndiye Chakwera ndi boma lace apenga, onse apenga. Chakwera ndi chipani chake misala yeniyeni. Likanakhala kuti boma limatengeredwa ku mental, ilili likanapita kuzomba kuti likakhale kaye ku mental hospital, chifukwa apa boma lapenga. Palibe chimene akuziwa, palibe chimene akuonapo kuti ichi ndi nchanzeru. Akungoona ngati zonse zili bwino chifukwa chokuti anthuwa chuma chimene chaba iwowa chazunguza mitu. Nthawi zinatu kumafuna kuchenjera kuonesa kuti ndinu achilungamo. Siku lina umazayaluka, umayaluka ni mwana wa kukhonde. Awa mukuwamanga ni nkhani za ku Salima Sugar, tinati tifufuze ngati kuli boma kapena chipani chimene chaba, chimene chikutenga Salima Sugar ngati ndiye kotengera ndalama kwawo, ndiye ndi MCP tu. Kumene koko ku Salima Sugar kupakana Salima Sugar ija, amwenye anali kumeneko athamangisidwa. Ndipo tikunena pano Salima Sugar ikuyendesedwa ngati ya chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera. Ndiponso mwina kumene koko tinati tikachite check ma documents, mukapeza kuti Salima Sugar ija ndi papepala chabe, koma ndi estate ya munthu wina wache, ndi kampani ya munthu wa mboma amene akunamizira ngati Salima Sugar ija ndi yaboma koma ili yache. Ndiye izi mukupanga izi, zomapanga kumaamanga anthu, kumaopseza anthu, kumanena kuti iniyo basi tikuphani kapena tikumanga nonse, izi tsiku lina muzachita regret. Ndikungokulangizani pamene mukukonzekera chisankho chokuti mubere, ngati ma tactics yake ali amenewa okuti mfuna muzichita apply nkhanza kwa anthu, siku lake ndi limodzi. Amalawi mwina simmaziwa, lero ndi izitu mwaziona. Apolisi mwaziona. Tikamakuwuzani kuti muzigwira ntchito so professional, mwaziona zimene zachitika ku Blantyre. Mulandu wa Suleiman ujatu wapangisa anthu ena kuti apangidwe ma transferred. Commissioner wa Southern Region watumizidwa kuti azikadya na ndolo ningalingonda ku Luchenza chifukwa chokuti anakana ma orders. Mpolisi muso muli anthu ena ake osusuka, and amene akutumizidwa ujayo kuti akagwire ntchito ku Southern Region, amene uja ndiye basitu atumiza ndi district governor weniweni kapena regional governor, chairman wa MCP. Amene uja si wa polisi koma regional chairman wawo, chifukwa ife amene tikumuziwa ameneyo, commissioner ameneyo amene akupita kukalowa m'malo mwa commissioner amene amuchosa ku Blantyre kapena ku Southern Region chifukwa chosasatira ma orders a tear gas, ameneyo ndiye ndi worse. Ndipo mukupanga mistake yayikulu kwambiri imene muzachite regret. Dziko linolo lili ndi mavuto osiyanasiyana. Mwalo mokuti muzichita address mavuto amenewo, muli busy kufuta kuti muziopseza anthu pamene tasala ni miyezi yochepa. And mukamanena kuti cabinet imene ndasankhayi ndimene tiwinise zisankho, inu mwaziwa bwanji kuti muti muwine ndi inuyo? Mwaziwa bwa? And mukamanena kuti pakali pano tinachita inherit mavuto, ndiyeno tizanjoya 2025 tikawina, you mean to tell me kunena kuti ma promises onse aja munkapanga aja simmaziwa? Munali musanaone, musanachite analyze zikoli? Ndiye can we call you a president? Chifukwa munachita promise zinthu zambiritu, and mmene mmachita promise muja munali musanaone kuti muziyendesa bwanji? Chifukwa wina aliyense wanzeru akamayendesa kampani amachita kaye analysis ndikuiona kuti kodi kampani ndikayichosa apa kuyipitisa apa iyenda bwanji? And ena ndi awati aku MBC. Koma anthu zisiru zina. Wina ndi uyu wa ku MBC akupanga mapulogalamu omatukwana, kumutukwana Muthalika, kumutukwana Kabambe, kutukwana anthu osiyanasiyana, ati ameneyo ndi director general. Koma zisiru zina. Tinatinso tikufufuzenso iweyo, ulibenso ngakhale olo digiri ayitu. Unabwerera pamenepo chifukwa cha andale, chifukwa choyimba m'manja cha praise song nthawi imene ija uli ku Times. Ndiye lero wamera mizu, mutu wako wakula sopano, leroli ukufuna uzigeya mwano. Achimwene, ziko limasintha. Ku MBC kotu anali kotu anthu, kunalitu anthu kumeneko amaubwaza mwano. Lero ukaona kuyendera silipasi, silipasi yoboka, ndikumanena kuti koma pha ziko lapansi, ziko limasintha. Achimwene, chesankhulani, chesankhulani ako MBC, musamalire kwambiri. Komanso agogo Agogo aku Shire Bus Lines, samalirani. Komanso inu achimwene athu aku Machinjiri, abusa, samalirani, musalowerere izi. Timakukondani abusa aku Machinjiri. Koma akuluakulu, kicks of a dying horse is always beautiful. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, subscribe.